Titiro ki te pō. Oh, oh, Mō aku raukura, kua riro ki te pō. Kua riro ki te pō. He mamae aroha e kapa kapa nei Taku ngākau, taku manawa, taku aroha Hoki, hoki mai. Taku ngākau, taku manawa, taku aroha Hoki, hoki mai. Pīata ata mai ana Ngā whetū o te rangi Kia korowaitia Ki te aroha. Ngā whetū o te rangi, kia korowaitia ki te aroha. Ngā whetū o te rangi. Kia korowaitia ki te aroha. He mamae aroha e kapa kapa nei Taku ngākau, taku manawa, taku aroha Aki, aki mai. E ngā motu, tēnā koutou. Aotearoa, Te Waipounamu, tatū atu ki Wharekauri. Tēnā rā koutou otirā tātou i te kākahu taratara nei, e mahi nei tāna mahi, pekepeke haere ki tēnā, ki tēnā. Nā, kei a koe i tēnei rā, kei te tahi atu āpōpō. Nō reira, e te pani, tēnā koe, e mihi ana i runga i ngā mate o te wā. Koutou ngā mate o te wā, haere koutou. Nā, ka hoki mai anō ki a tātou e tēnei taumata kōrero, e kōrero ana au mō te pani, haere tahi ana ngā kōrero e rua i roto i ngā kōrero tuku iho a ō tātou mātua, te pani me te rawakore. Kei konā te kaupapa hei pāpā mā tātou i tēnei huinga o tātou. Ko tēnei kaupapa e kīia nei he afterpay, nā te mea i puta tētahi hakaaturanga i runga i te pouaka hakaata i ngā wiki tata nei, e, mō Kaikohe, me te tini o te tangata koia tērā ko tōna oranga. Nā, moe ana tātou, tērā tū noho, he noho nama kē. Māku e titiro e hanga noho hurimuri kē ana, nā te mea e ko te moni ka hau mai ki roto ki tō pēke i tēnei wiki, ā, hei utu tēnā i tō noho ki te mata o te whenua e rua kē wiki ki muri. Nā te hanga nei he pērā te āhua o tā rātou noho huri te wiki, huri te wiki, huri te wiki. Nō reira e hāngai ana tēnei kōrero ki tēnei mea ki te rawakoretanga. Ā, mā wai a tātou koro e pākaru, e rapu haere ana au ko wai kei waenganui i a tātou e mōhio hōhonu, mōhio hōhonu ana ki te āhua o tērā tū kāri. Ka taea atu taku titiro ki a koe e rorohiko, Tamati. Horekau au e mea ana e, e, kei a koe taua kāri. E, e hākai ana a taiao, E kia hoko afterpay te tangata i ōna kakahu. Me kōrero ki te kai, kaiārahi i a Taiao, ehara ko Tāmati kē. Ko tētahi tangata e noho ana kei muri i te rorohiko e haka haere ana i tērā kamupene, ko ngā tamariki e haka whiwhi rawa ana. Ka hari au te kitenga i tō motoka tuane waho rā i tēnei ahi e paru ana. Ka hari au, ka moe au, ehara i te kōneke tari kai noa iho anō nei. Ehara. E rua ngā taha awa e maha ngā huarahi e oti pai ai tētahi haka utu titika mō te hunga mātakitaki mai nei. Kātahi, āe, e tika ana, i puta tēnei kamupene i te tona tau 2022, nā runga i ngā pakeketanga o te wā mō te hunga kaihoko e hiahia ana ki ngā mea katoa. Te, i tīmata ki ngā, ngā. ngā mea pēnei me ngā kākahu, ngā hū, ā, ināianei kua whānui kē atu i tēnā, e, ka āhei te hoko penihini, te hoko kai me ērā atu mea ki a au i tino ruruku hohonu ki ēnei take o te wā. Erangi kua tino tupu marika, ā, tērā tūāhuatanga hei utu nama. Ki taku mōhio ko te tangata kei a ia te mana nui o tērā kamupene nō Ahitereiria, e hia kē piriona tāra i utu kia noho ia ko ia te rangatira o tērā kamupene. Nā, kua horapa whānui i Ahitereiria ki roto noki i Aotearoa. Ko te hunga e kaha ana ki te hakamahi i te Afterpay, ā, ko te hunga Māori me te ngā iwi nō Poronīhia, ā, ko rātou kē e, e rata pai ana ki tērā tūāhua utu, ā, me te hunga ā, wāhine noki, ko rātou e, e matatau ana ā, ki ngā nekehanga o te Afterpay nei. Ā, ehara i te mea ā, ko te Afterpay nahenahe he maha ngā ngā taupānga e oti ai tō utu mō ngā kākahu me ērā atu mea. Erangi, āe, mō te hunga kaihoko, kei reira wētahi, he aha, ētahi hua, ina tūreiti tō utu i tō nama, ka hāmenetia, kei te kamupene tōna, ōna ture, e hia nei te nui o te utu, te paiheneti, ina tūreiti koe ki te utu i tō nama. Ā, huri atu i tēnā, ko ngā kamupene e hakamahi ana tērā, ā, pēnei i a mātou o Taiao, ā, me utu nama hoki mātou ki te hakamahi i tērā kamupene, ā, ina hoko a Hinewai i tētahi koti, ā, mai i a Taiao, nō te mea ko mātou e hakamahi ana i tērā taupānga, me, me, me utu hoki mātou i tērā. Nō reira, ehara i te mea ko ngā kaihoko nahe e, e utu paiheneti ana ki ēnei kamupene, erangi ko ngā kamupene e hoko atu ana i wā rātou rawa, ko rātou e utu nama tonu ana. Nō reira, e, he, e, e maha ngā huarahi ki tēnā. Ehara i te mea ko, ko ngā kamupene e whiwhi nui ana, erangi ko nga kaihoko tonu, ka mutu ko taua kamupene Afterpay kua nui, ehara i te mea kua miriona tāra nga whiwhinga, erangi kua piriona tāra. Neke atu i te 20 piriona tāra i roto i te tau kotahi. Pera rawa te nui. Engari ehara i te mea tena moni me homai noa mai, Me utu te tangata i taua nama, nē? Āe, a tōna wā. Taku mātakitaki i ngā whanaunga nei i roto i tērā hākāturanga, e tino hari ana rātou kua whiwhi rātou ki tēnei huarahi. He aha te pai ki te tangata? He utu, he haka ea pitopito i taua nama? Āe, kua wāwāhingia te pito utu, kia kaua e utu i te wā kotahi. Te nuinga o te wā he utu kia whā ngā, ngā wāhanga utu i taua nama, erangi kei kona tonu te wāhanga ina tū reiti tō utu i tērā nama ka hāmenetia koe. Kei konā ngā niho. Āe, āe, koia pea tētahi wāhanga hanga pakeke nei, te wāhanga pakeke tuarua, ā, ko te maha o ngā nama, ā, o ngā utunga e noho nama ana ki tērā tangata. Wētahi ka, ka hakamahia te Afterpay mō te penihini, ā, mō te kai, mō te kākahu, te, ā, te motokā noki, nā, pau katoa i a rātou te utu i wērā nama, aini pea ā tōna wā kua, kua pūrena katoa, o, horekau he, he moni kei roto i ngā pēke hei utu i ērā nama, nō reira he aha ka tūpatotanga hoki kei roto i tērā kia kaua rātou e apo ki te hoko i ngā mea katoa i te wā kotahi. He aha rātou tē totoro ai ki te pēke, he kore nō te kuaha o te pēke e tuwhera ki a rātou. Nō reira ko te pātai i muri i tēnā, he āwhina rānei tēnei i te tangata? Kāore au i te hakamahi i te Afterpay. Ia mea ai. Ko te āhua pea o te nui o te whairawa o te tangata. Ki au nei. Te hunga nei horakau whairawa ana. Oh, te nuinga ehara i te hunga whairawa. You know, pēnei i, i, i te māmā tō totoro atu ki tō pēke savings, nei. He nui te Māori e, he nui ngā pēke savings, ka mutu he nui te moni, horekau take o te akamai Afterpay. Engari he nui ō tātou whanaunga, horekau pea e noho ana i te, te nui o te moni, te, ngā moni kua penapenahia. Ka mutu e Afterpay-ngia ana, e rite ki tā Tāmati kōrero i ngā mea katoa. Um, engari, te titiro ki te pūtake o te Afterpay, kua, kua roa te Māori e pērā ana, i mua noa i te taenga mai o te Afterpay. Noho nama ki te toa. Ai. No, no, noho nama ki te toa, noho nama ki ngā pēke moni, noho nama ki ngā kaihana i ngā whare, hokohoko i ngā mea kikino nei, ahatia, take anō tērā. He mea māmā hoki te hanga i ngā, ngā, ngā kaute nama nei. Ā, mehemea kei a koe he, he mea, he kāri Visa, debit, credit card rainei, o ko māmā noa ake koe te, te hanga i wēnā mea, wēnā kaute. Ā, me te mea hoki he, he app tō rātou tō Afterpay. Oh. Ā, nō te, nō reira ka kite te tangata i runga i te whaunui i ngā toa e āhei ana te tango Afterpay. Nō reira he mea taunu pea ma te tangata, he mounu pea, mounu pea mo te tangata ki te nama ake ki te, ki te mea nei. Yeah, kua, kua kite ahau i, uh, i ngā, ngā toa e iri mai ana ngā tohu, uh, pēnei i a Visa, i a Mastercard me Afterpay. Nō reira, he mea māmā ake ki te tangata kaihoko ki te whakamahi i tēnei mea. Ehara rānei tēnā i te here, i te raruraru, i te haka tārewa, i te utu ki tētahi atu wā, e, nā te mea kāore te tangata e noho ana i roto i tōna kāne. Mm. He momo uh, rore. He, nui, ai, he momo rore, he, he momo uh, kati te mea nei pea, engari, Ko te nuinga, te nuinga o ngāi tātou, e whiwhinga ana ki te moni, hakapau ana aua moni i taua taima tonu, hoino ki te utu i te pata, i te parāoa, i te hiko, i te aha, i te aha. Ngā moni e hakawhiwhingia ana rātou, ka pau te wiki, ka pau tahi ngā moni, mua i te paunga o te wiki. Ka tūpono atu ki ētahi taumahatanga, ka kite pea i ētahi, pēnei te hoko kākahu kura mō ngā tamariki, nui te utu, me ngā hū katoa, ngā pukapuka, ngā aha ake, ngā aha ake, nā ko te, ko te mea neki te ara māmā ki te utu, Ā, ki te hoko i wērā mea ka wāwāhia te utu, ā, nā, mā konā ora ai rātou. Pouri ki a au, ā, engari koia tērā ko te āhua. Nā reira, ka mutu e hari ana rātou, ko whai ara rātou ki te whiwhi ki wērā huatanga. Mō tēnei rā, nē. Āe. Waiho mā āpōpō anō, āpōpō e āwangawanga. I mua, ko tētahi huarahi āwhina i te rawakore ko ō tātou hāhi. Mahi pērā tonu ana? Wētahi hāhi. Wētahi hāhi, āe, he. Salvation Army, wera Hāpai i te rawakore. Mahi nui ana. Tāku te, ki tā, ki te, ki te nei ahau, ko, ko ngā, ko te hunga piri ki ngā hāhi nei, e ko te hāhi e hāpai nei i a rātou i roto i, i ērā pakeketanga. Pērā tonu te, te nuinga o ngā hāhi, engari tēnei mea te pōharatanga, te rawakoretanga, me pērā te kore, ara i te pōhara, ko te rawakoretanga, ko tino tupu tērā āhuatanga i roto i a tātou. Me huna mārika te matenga o te tangata ki te mea kē kāore tēnā āhuatanga e tata mai ana ki a tātou. Ā, ka mutu i te kakenga ake o te utu penehīni, kua kaha noa atu te, te horapa mai o ērā taimahatanga. Nā, nā konā ngā whānau rapuaina ana i te ara māmā e, e whai oranga ai rātou. Ā, nā, mō te nuinga, ko te hoko ā, i ngā āraini mā runga i te upurangi, ā, tētahi ara māmā, ana ko te Afterpay nei na, Tētahi huarahi māmā ki te hokohoko haere i tāu e hiahia ana i runga i te ipurangi. Āe, he pati noa iho, ehara i te oranga pūmau. Āe. Mahara, mahara koe ki ngā, ngā toa i mua, haere koe ki te toa, Āe, ka te nama. toa kipa, e ka, ka tuhi ki te pepa. E ā wāu mea i hoko ai koe, nā i te paunga o te marama, ā, ka haere koe ki te hakaē i taua nama, nē. Ae. Ko na tena waiata ata Anaru ne na kaha na whanau ki te waiata i tera. Korero ana mo tera. He himi, he tarau mo te kuia. Ka mutu ina kore koe utu i ō nama ko rongo te whānau katoa me te hāpori katoa ko mōhio. Haruru pai te awaawa. Pēnei i te whare hokohoko nē, ka kite koe i ngā whanaunga e rapa mai ana i te wāhi utu nama. Ka haere koe ki te kite mehemea kei konā a Eli, a Wiremu, a moe ana au ki tērā whanaunga, ka wae atu ki a ia ināianei. Yeah, kua tino horapa tēnā āhuatanga. Erangi kei konā anō tētahi e hakaarotanga mā tātou, e Ko ōku anō whanaunga e kite ana hau, e mōhio ana hau ehara rātou i te, e, well, kāore rātou e tino hihi ana kia whai rawa nō te mea e hoko ana rātou i ngā, ngā hū wherēhe rawa atu nei me ngā kākahu wherēhe, e, wētahi he motopaika kē wā rātou erangi e noho tonu ana ki te whare o tā rātou karani māmā, māmā raini. E hakamahi ana tera Afterpay, e, ko ratou tonu e, e amuamu ana ki nga taumahatanga o te wa, erangi ko ratou ano e hoko ana nga mea, he aha te pūtaketanga o tena, he aha te patanga kia whai Harley Davidsons nei, ena mea katoa erangi hakamahi Afterpay ana. Kaore e mōhio ana mehemea e hakamahi ana rātou i te Afterpays mō te, mō ngā motopaika nei, erangi ki tāku e kite nei mehemea e hia ana au ki ngā kākahu pai, he oranga kei roto i tēnā, he mea hakamahana i taku tinana, i ngā tinana o aku tamariki nei, he pai ake te hoko i ērā kākahu i tō te hoko i ngā motopaika nei. Kua kite au i tēnā. i roto i tōku ake whānau. Ka aroha anō, ko te mea kē, he pēnei anō me te haurangi nei. E tino hari ana koe i te wā haurangi ana, nō te aonga o te rā, e ka ngaruru te mātenga. Oh, he afterpay tonu kei te whare waipiro, nē? Nē! Āe! Nui ngā akoranga. I mua i taku mātaki i taua mea rā, kāore au i mōhio ki te nuinga o wērā toa e whakaaehi ana wēnei mea. Kāore au i mōhio e whakaaehi ana te penihīni, te afterpay mō te penihīni. Pēhea te hoko moki, e āhei ana ki te hoko moki ki tēnā kāri? Koinā ko ngā mea me homai he ture haukoti, nē? Āe. Ko hau tētahi, e mātaki ahau i tēnā tahi au ka whakaaro o he reo, nē, he reo te ao mahi moni, he momo reo tēnā, he, he reo kāore anō pea tātou katoa kia tino mātau ki tērā ao, wētahi hanga pai, pai te noho ki tērā ao, wētahi kāore anō kia ako i tērā reo, nā kite ana wētahi o ngā whanaunga kua mau ki tētahi kupenga horekau tino mōhio ana pēhea te puta. Kia ora. Ā, nā te mea horekau anō kia ako i ngā rautaki me te, tērā momo reo. Hau i ahau e tupu ana, i a mātou e tupu ana, ko tētahi ture i, i, ehara i te mea i āta kōrerohia mai ngā, e ōku mātua, engari tētahi ture i roto i tō mātou whānau i a mātou e tupu ana, ko te, ā, momo whakataunga, pēnā horekau ō moni ki te hoko i tētahi mea, Āe. kaua e hoko. Āe. Nā reira, tino toka tērā i roto i ahau, kāore i Pai ana ki au te noho nama ki tētahi. Ahakoa ko ahakoa he rāwhara, mehemea noho nama ana ki au, he hena kia horo taku utu i a koe. Ā, mehemea he, he taputapu, he aha, he aha, ahakoa he aha te mea, horekau tino pai ki au te noho nama ki tētahi, nā te mea i tupu pērā mai ahau. Ā, ka tatari au kia nui ngā moni tahi au ka hoko i te mea rā. Mehemea he ngaru iti, mehemea he kākahu, ka tatari au kia nui ngā moni tahi au ka hoko, engari mōhio ana au, e ia whānau, ia whānau, ki a rātou wā rātou anō tikanga, wā rātou anō um, āhuranga mahi moni, um, hari ana au i pērā taku tupu mai nā te mea ko tino mārama au ki te wāriu o te moni, ā, mutu pēhea, mārama ana au he aha tēnei mea te penapena, te āta tiaki ngā moni kia rite ki te hoko i tētahi mea. Engari ko tētahi mea e hiahia nei ki te kite, ko te, um, ko te ako i wēnei mahi i roto i te kura. Nā te mea kāore au i mōhio ki wēnei mea, kāore au i mōhio he aha te GST ahau e tupu ana, kāore i whakaakona mai wērā mea i te kura, kāore au i mōhio ki um, te whakarite pakihi, ki um, ngā, te tax year a te Maehe. Kāore au i mōhio ki wēnā mea katoa, he momo reo. Financial literacy, nē? Āe, āe. Hei tāku me tīmata, āe, whakaako i roto i ngā whānau, engari te hunga kāore pea wērā pūkenga e noho ana ki wērā whānau, me tīmata pea wērā momo akoranga i ngā kura. Kia mārama tātou, you know, ā tōna wā pea kua hiahia ngā whanaunga ki te hoko whare. Nā, he aha ngā ara, he aha ngā, ngā mahi me mahi te tangata kia tae ki tērā. Ko te mate pea ki tērā, whakaae ana au ki tērā tuahine, engari ko te mate pea ki tērā me noho he hōnore ki te ako i ērā mea. I ēnei rā, i a au e kite nei i ngā tauira me ngā whānau noho nei i roto i ngā kura, ko te, tētahi o ngā āhuatanga nui e patu nei ngā whānau ko te oranga o ia rā. Tika ana, Te whāngai i ngā tamariki. Ki au nei, he hōnore, yeah, he hōnore nui ki te ako i ērā āhuatanga. I a mātou e tupu ana āhua, āhua pōhara tā mātou tupu, kāore aku mātua i tino aro ki ērā āhuatanga. Nō taku Paorongi atu ki taku wahine, ka tūtaki atu au ki taku wahine. Tō waimarie, my bro. Whakawhetai atu au ki taku wahine. Tahi au ka, ka tīmata ki te ako i ērā āhuatanga. Ka mutu taku wahine, wahine koi ki ērā āhuatanga, penapena pūtea. Pātai atu ki a ia, he aha tēnei mea te penapena pūtea? Kore au mātou ki tērā āhuatanga, engari āe, tautoko ana, whakaurungia atu ērā āhuatanga ki roto ki ngā kura, ki ngā whānau e taea ana i taua wā tonu ki te ako i te mea he kaupapa tino nui. Motuhanga tapu tērā kaupapa i te ao Māori, nē? Kaha, kāore kaha kōrerohia ana te moni, te mea ehara tātou i te iwi moni. Ko te take pea hanga haka mā he kore nō ō tātou mātua e tino mātau ki ngā haka haere o tēnā ao, nē, te ao mahi moni. Kore koe e kōrero mō te mea kūare ana koe. He tika tonu tō kōrero, ngā whānau nei e ora iti ana i te mate i ia rā. Ka mutu i a Kauru e kōrero, i a koe kōrero nei mō te wahine me te tikanga i whakaakongia ai ki a koe i a koe e tupu ake ana, kaua e hoko me, kina kore e ea i a koe. Kaurua ko taku wahine, ko Kaurua Kaurua. E tohe ana ia ki a au, kaua nui rawa taku manaaki i a ia, E tana mataku a mana taua manaaki hako hoki. Kei nama, kei nama ki a koe. A, hiania kia noho nama kore ia ki au. Mate noa. E hopu atu ana i te koro a Aperama, he hohonu kē atu, nē. Ko te pūtake kē, kāore au e kite ana e a te oranga mō tēnei raruraru. E kōrero ana tātou mō tēnei mea mō te hoko whare. Te ao i tupu ai taku matua, e ora tonu nei, e ora tonu nei, e kore ana au ki a ia, a, a whaunu nei tera pora, ko 76 pea nga tau, eane, kore mai ana ki a au, ko te kaupapa i, i tōna hakatupuranga, haere ki te mahi, ahakoa he aha te mahi, ahakoa pena he puruma floor noa iho tō mahi, ehara i te mea e mahi tino rangatira, nui te utu. Engari ina ahu whenua koe, ina hakapau koe i tō kaha ki taua mahi, ka ea i a koe he whare hei pākōrari mō tō whānau. Nā, koe tērā ko te kaupapa i tērā wā. Ko te wā e noho nei tātou, ko pakaru. Hakoa pēhea tō, te rangatira o tō mahi, te ikeike o tō mahi, te nui o tūtū, hako pena e rua kē kaurua e mahi ana, mehemea kotahi miriona tāra te utu o waenganui mō tēnei mea mō te whare, mahi tonu koe, mate noa, kore e i a koe. Nō reira, ko taua weherua o te whenua nei i kōrerotia rā i ngā tau maha ki muri, kāore anō i honono. E, te hanga nei e rahi haere kē ana, te wehe i waenganui i ngā ao e rua. Ko te whiwhi whare iāianei, kāore kē mā roto i tō kaha ki te mahi, Pērā i tau nei tamarikitanga, engari hoi nō te huarahi, i a nei e whiwhi whare ai koe, he taonga tuku iho i roto i tō whānau. Me mea he iwi whai rawa ō mātua, ō tūpuna rānei, tata tonu mā konanahe anō koe ka whiwhi whare ai i roto i te ao e tū nei. Kāore e motuhake ana ki Aotearoa, he pērā te āhua, huri noa i te ao. He aha te oranga mō tērā? Ehara i te mea mā tēhea rōpū tōrangapū rānei ka ora, kāore. Ka hau mai tēnā e 3 tau, kāore e rerekē ngā. Kei konā tonu ngā, ngā, te, taua wehe. Ka mutu, i a tāua e, e hakatupua mai ana e Quinton, maha rawa ahau ake, mahara ake ana ahau taku tupuna whaea i runga i tana pen, uh, penihana, engari i nawhe, uh, i te mea, kaha tonu ngā whānau ki te piri āwhe kai, ki te haka tupu kai, ki te hīka, ki te aha, ki te aha, i tāpiri nē. Tae mai te manuwhiri ki tō mātou whare i te wehenga atu, kua uta ngā pouaka kai ki te, ki te motoka, wērā āhuatanga. Engari i ēnei rā, pakeke kia, kia kitea tērā āhuatanga, nē, pēnei tāu e kōrero nā, nā te mea kua iti haere te whenua, kua muia ō tātou wā kāinga ki te rāwaho, ki te aha kē, ki te aha kē, he ao anō tēnei ao. He aha te mutunga mai? E āpiti atu ki tēnā tētahi ripoata i puta i ngā wiki tata nei, e mea ana, koni atu i tētahi hāwhe o Niu Tireni katoa kāore e hakapono ana mā te kaha ki te mahi, ka ora ai koe i roto i tēnei ao. Engari mai rā anō, koia kē tērā ko te tikanga, nē? Kei tō kaha ki te mahi, e te pai o tō noho ki te, te tikanga o tō noho ki tēnei ao. Nā, he aha te mutunga mai? Āe. Take tērā i wehe ngā whanaunga ka haere ki te tāone, nē? Kua haere Rapu mahi, rapu moni, rapu. Koia anō ko, ko hūnuku atu ki Ahitereiria, ki hea kē atu, ki hea kē atu. Ko te mea kē, ko te oranga kei, kei roto i wō tātou anō ringaringa. Me hoki anō tātou ki ngā pūtaketanga mai o ngā akoranga mai o tātou mātua, Me mea atawhai tētahi i tētahi. Ā, koirā tētahi mea e kitea atu ana ahau i āianei, ko tēnā whānau e noho ana i roto i ōna anō pakeketanga, ko tēnā i roto i ōna anō pakeketanga kāore e awhi ana tētahi i tētahi pērā ki ngā āhuatanga i kitea ai i mua. Ka mutu, ina titiro ki ētahi atu ahurea e hūnuku mai nei ki Aotearoa, ka noho huihui tonu rātou, ā-whānau ki te hoko whare, Kia, kia ea rā anō te nama mō te hoko i te whare tuatahi, tahi ka tāpiri atu, hoko ai nā rātou he whare anō, ka nuke tētahi wehenga ki te whare tuarua, tahi ka hoko pākihi, ka hoko aha kē rainei, pērā tō rātou āhua whakawhanake i a rātou. Um. Āe. Tētahi āhua e whakararu ana i hau nā te mea, tika ana wēnei kōrero, pakeke rawa atu mō wēnei reanga ki te hoko whare. Engari tētahi mea whakararu ana ahau, ko te take me hoko whare te Māori i tōna anō whenua. Kua pērā te iti o ngā hea i āianei, pakeke te whakarite i tētahi wāhanga whenua, mehemea he tini ō whanaunga, ka aroha. Mutu me whakaae hoki ki tētahi pepa e whakaae ana kia noho koe ki taua whenua. Engari, pakeke rawa atu, mehemea ko koe tētahi, ā, i roto i tētahi whānau nui hīhina te noho ki tō anō whenua, ā, tētahi o aku hoa o mua, nō, nō iwi kē, titiro, tītaha mai ia me te kī, oh, he raru nui tērā roto i a koutou ngā pēne, me haere koutou ki te hoko whenua, kāore rātou e tino, roto mā tātou a tēnei hoa, kī mai ia, kāore rātou e tino pērā ana nā te mea nui te whenua. Kahore wera whenua e riro. Na, ko, koia tera ko tetahi mea e whakararu ana i ahau, ko te, nga raru o te patu me te tāhae whenua, e rongo tonu ana tātou i roto i nga āhuaranga katoa o, o tēnei ao, o nāianei, na, ko te whenua tetahi me te hoko whare i, i o tātou anō whenua. He raruraru nui. Ka mutu, ā, tia, ina oma ki Ahitereire, kore tonu e puta i te hinaki. No. He raruraru tēnei e horapa ana ki te ao katoa. Ka mutu e ko te penihana kaumātua. Hoi noa e haka whānui atu i ngā kōrero mō te take nei. Ā, taku mōhio, ko te utu o te penihana kaumātua i ia tau, i Aotearoa nei, Kei te takiwa o te 24 piriona tāra. Nā, kua kitea e kore tēnā nama e ea ā ngā tau e tū mai nei. Ā tērā tau mō te wā tuatahi, mai rānō i roto o tēnei whenua, ā tērā tau I roto i te 5 miriona tangata e noho ana ki Aotearoa, kotahi miriona ka kaumātua atu i te 65 tau. Nā, me pēhea te amo i tērā hunga a ngā tau e heke mai nei, e mārama ana, e, ko te neke atu i te kaumātuatanga e whiwhi ai koe ki taua penihana. Kāore pea e pā ki a Matua Tame, ahakoa nō pea ki a au nei, tēnā pea ka mau tonu ēnā ture mō tētahi wā, engari ka heke atu ki ētahi o koutou tamariki atu, ā, koia tērā ko te ao e heke mai nei. I kī mai nei aku tamariki ki a au, e kī mai nei ki au i ngā wā katoa, Pāpā tau nei haka tupuranga, te haka tupuranga waimarie rawa atu mai rānō. E, nā te mea kāore ēnei pakeketanga i pā mai pēnei te kaha, pēnei te, te taimaha. E, Matua Tame, i hoko whare koe i mua? Ā, well, kāore i, i hoko whenua. Ā, tō mātou tupuna i hoko whenua mai te Pākehā. Tāpirihia ki te taha o ngā whenua o tō mātou karani me ana hungawai, tō māua hokinga mai ki te miraka kau, ka hokona anō he whenua mai i ētahi Pākehā. E whakaaro ana au i roto i ngā kōrero nei ko tētahi o ngā, o ngā raru nui, ā, ko te haere ngātahi o te pupuri i te hapū, i te whānau ki te wā kāinga, nē? 1981 ka puta ngā kōrero ko te oranga mō ngā reanga muri ake he paina. Nā te Tari Māori wērā kauhau puta noa. Mahara au tētahi o ngā tohe i te kāinga, pātaihia Tame Parore, Mena ko kōhuangia e ia he pine cone me te, me te poaka. Ā, Koia te Māori. Kihei te, te tame parore rā i mōhio e ahu pēhea ana ngā kōrero. Ana, ka whakamāramahia atu. He maha ngā kai o te ngahere, kīnakihia atu ki te kōhua poaka, e ora te tangata. Oi, ko ēnei rākau, nā, ko te tangata e kōrero nei, 30 tau ngaro atu ki Tokoroa, he turaki paina te mahi, mahi ki Kaingaroa, ka hoki mai. Rūrū pai te mātenga. Take i riro katoa ngā, ngā pāmu, you know, tāne wahine me te kaikuti hipi, tangata anga taiapa, e reira katoa e nonoho ana i roto i ngā wāhi kāinga. Te marae kī pai te tangata. Taenga mai o ngā paina, tahi ka riro katoa ngā pāmura, whakatōngia ki te paina. Te kura pakotai, 120 tamariki, ā, i te tau kua taha ake nei, 11. Oh, e aroha ana. Kua ngarongaro katoa ngā, ngā pāmura, nā, tāku e whakaaro nei, e, ko te wāhanga uaua ki a mātou ake i te kāinga, e, e mōhio ana ngā tamariki, ngā mokopuna, kei te kāinga ngā whenua. Ko te kōrero atu ki a rātou, whakatikatikahia he huarahi e tū ai he kāinga mō koutou, anei ngā whenua. Erangi ko te raru kē ana ko ngā, ko ngā rama e piataata mai ana i te tāone, te haruru o ngā waka. Ko Puranga Kanohi. Ana, wēnā mea katoa. Ko mau katoa ki waho kē atu o te kāinga. Ā, pērā i ngā whanaunga 30 tau, 40 tau, tahi noa ka kitekite hoki mai ana i Tāmaki. Anō ki au, ko ngaro atu ki te North Pole noa atu. Kāore kei Tāmaki noa nei e huna mai ana. Kāore te kāinga tēnā kakara. Āe. Nā, ko Raruraru, ko, ko, akoa kōrerohia atu, te huarahi mō koutou, ō koutou whenua kei te kāinga nei. Ehara mā mātou e tohutohu atu, mā koutou kē e tirotiro, e kia mahi ngātahi. Ka puta hoki ngā kaupapa papakāinga nei. Ko te raru o ērā, e titiro noa iho ana ki te whare, ana, me ngā pihi whenua e tū ai taua whare. Horekau kē e tirotiro ana i te hononga o ērā iwi ka noho ki roto i ērā whare, me te hāpori, te kura, ngā tūranga mahi, ngā kaupapa o te kāinga. E hoa. Hai te kaunere e hakatū a whare nei i kawakawa ki te taha o te awa nei. Oh, e hoa. Ā, hono, e take anō tēnei. A Te Rūnanga o Ngāti Hine ki tēnei. Nā, e. He paina kei roto i ō koutou toto. Oh, ka, kāore. Ko te, ko te tahi wāhanga pea e, e puta mai ai te māramatanga, te rironga o te nuinga o ērā ngahere ki a Aikia. Kua kite au te, te karaipiture a, a Aikia, e kauhau ana tō rātou kaha ngākaunui mō te taiao, nē? Haere kia tatū iho te puehu, ā, ko te whaiwhai haere kia, kia noho me ngā hunga rā. Kia kōrerohia ngā take nei. Take he, he taringa kōhatu te kaunihera ā-rohe o te, o Te Tai Tokerau e Tāmati. Ko hia kē te roa? 81 ka tīmata ngā mahi ngahere. Ā, hoi noa, tae mai ngā momo rōpū Canadian Teachers Pension Fund, Harvard University Pension Fund, Superannuation Fund. Ko rātou ngā hunga ā, tata ake nei ka hokona ki a Green Mount, ana ko ērā ngā ngahere i hokona e Ikea. Ko noho mātou i te kāinga e mātakitaki atu ana i ngā mahi nei. Āhua itiiti haere ana ngā taraka tūporo e pāhurehure ana. Horekau mōhio ana ko wai e utu ana i te, i te hinu mō ērā taraka me ngā tima e tari ana i ngā tūporo ki. Penihana kaumātua nei e kōrero nei ahau. I a Ahitereiria i a Nena, kua nekehia kētia ki te 73 tau. Mahi tonu te tangata, nē, tae noa kia 73 tau, tae noa ka whiwhi penihana, āe. Te hanga nei, tiraha ana koe i roto i to marae e mahi tonu ana koe. Āe, āe. Ea te mea kē mōhio nei tātou ko te Māori mate moata ana te Māori. Āe, whitu tau. He rongoā anō tā tētahi. Oh, i a tātou e kōrero rākau ana, tētahi mea e, ngā tāma e rongo ana ahau i te waimarie, ko nāne nā te mea he nui ngā rākau feijoa i whakatupuhia e ngā, e ōku mātua me ngā aunties me ngā uncles, ngā rākau, um, pītiti, rākau paramu, nā, tērā momo whakaaro whakamua o te tangata e rongo ai ngā uri i ngā, e kai ai ngā uri i ngā hua, ko tētahi ngā take tino. Tahi, kua tahi taku whakautu mō tēnā. Mēnā ka taea te poro i ngā kaki o ngā kīrehe whāwaewae rā, He āhua rora te hiore, e ngangā rā i te pō, nā, ka āhei te tupu. Ngā huarākau o te kāinga, tātāhia ana e te wērā kīrehe. Ahakoa ruia i te paihana, puhipuhia i te pō, mate atu ēnā whakatupuranga, ko toko mai anō ētahi atu i muri mai. Kei ahau tētahi manuhiri pēnā kei roto i te tunu o taku whare e noho ana ia nei. Nē? Manuhiri mārika. He manuhiri. Ka mea au he manuhiri nā te mea he tipe e taku panga paihana ki roto i te tunu i horokoni mate noa. Mea atu ai taku wahine, te hanga nei e take ana take. Oh, e tātou mā. Te hohonu hoki o tēnei poka. Ko tētahi pai noa tā tātou kōrero i ko tātou tēnei te tokoiti e noho kāinga ana, e noho tuawhenua ana. E kore te motu whānui e ora. Tēnā pea, ko te huarahi tika he hiki i te tāke, i te, i te, i te āhua o te whai rawa o te tangata. Ka kata koe nē Apera? Oh, oh, ai. Te tatari au ki te whiore o tō kōrero. E, e ā tāu i kata ai, engari e kite ana au ētahi o ngā rāwaho manene, nē, haere mai ana ki konei, kī ana ngā pēke i te moni, pai pai noa iho tā rātou hoko haere i te, i te, i te ika nei. I te ika nei. Ooh, hei aha tā tātou tautohetohe ki a tātou anō me pēhea te tape i te ika, kua oti kē. Kāore i a Māui, oti kē ana i ngā iwi whai rawa e haere mai nei ki konei. He aha te raruraru? Te ātaahua mutunga o tēnei whenua. Ina hiahia tētahi manene ki te noho ki konei, hoko whenua i konei, mehemea he tangata kotahi piriona tāra, tētahi hāwhe o tana pūtea, me hōmai hei tautoko i tēnei whenua. Ora kau he hē o tērā ki tāku nei titiro. Nā, ko ngā tāke, Kei runga i ngā rawa o te tangata, e noho mataku nei a Reipa. He hoki, tana kōrero, ka utaina he tāke ki runga i ō whare rīhi, engari tau whare noho, ā, ka waihotia tērā. E moe ana au mō te hunga pēnei i au nei, tōku nei hakatupuranga ka hari i tērā, engari mō te oranga pūmau, ahu atu nei. Ka pēhea? Me hiki te tāke. Kia au, kia au, tētahi tauira i a koe kōrero. Ka rikarika koe ki tērā? No, no, kāore. E mea ana au, pātata ana, tata tonu te, te whakaae atu ki tō kōrero erangi, me pēnei ake pea. Kia rua kē ngā huarahi. Ko tētahi, he whakaemi haere i te pūtea, i te rawa, ko tētahi, ki te karo i te tāke. Āta tirohia ngā rōpū whai rawa nei. Oh, karo tāke ana. No, no, e rua ngā huarahi. Tētahi e mahi moni ana, ko tētahi e hanga kaupapa ana kia kaua e utu tāke. Charitable trust. Charitable trust, ngā hāhi. Te taha o te pākihi. Ana, ngā momo tarakihana kākāriki nei me te kōwhai, John Deere. Tirohia te whakapapa o ērā tarakihana i ahu mai i Merika, ana ko ngā hunga kei muri i wērā momo puta noa te ao, e mahi ana i tērā mahi. He pākihi te taha, he rōpū hanga kaupapa i tētahi taha erangi horekau kē e utu tāke ana. Te hōia o te whakaora, Salvation Army, tirotirohia. Ā, kei konā wētahi whakaaro me āta rapu e tātou. Sanitarium. Nā, mō ngā whāmere e noho hanga pakeke nei, kāore nei whai wāhi ana ki wēnā māramatanga, hoi nō te mea e tīrama mai ana ko te afterpay hei awhi i a rātou. E mārama ana, ia. Mahara ake ana au ki taku tupuna, ka whiwhia tana penihana, ka wāwāhi tana moni kia utu i wana rēti, ngā rēti mō wana pānga whenua, kei riro ngā whenua, na ko te toenga iho o te pūtea, āta penapenahia kia hanga rahi atu, ana, ka, ka utu i tāna e hiahia ana. Mm. Nā tātou i whai wāhi ki tērā whakatauiratanga e waimaria. Mm. Mm. Tika. Tika nui ngā reanga kāore kē i kite i tērā āhuatanga. Um, nā, i roto i te āhua o te noho, i roto i ngā pakeketanga o ēnei rā, Hoi nō te aronga me pēhea au e ora ai ahau i tēnei rā tonu. Āe, pēhea e whāngai ngā tamariki. Naenae, tēnei rangi nei. Whakakākahu i ngā tamariki, āe. Hui tahi atu ki tēhea kāwanatanga ka tū me tōna 3 tau. Āe. Nā, ko te, ki au nei, he tautoko i ngā kōrero e, e Q, ko tāu e kī ana, ko tā ō tamaiti ki a koe, ko tā koutou reanga te reanga waimarie. Engari māku e kōrero, Ki a au nei, ko tō mātou reanga te reanga waimarie, i te mea i hakatupuria i roto i ngā mōhioranga ki te kaute pīni, i hakatupuria ki ngā mōhioranga ki te hakatū pakihi, i hakatupuria ki ngā āhuatanga o te hoko whare, ā, ki te hakahaere kirimana, i te tūnga o Reipa i te kāwanatanga i te wā o te Covid, o he kāhia nei te nui o ngā kirimana i pā mai. Māku e kōrero mō māua ko Tāmati nā i te nui o ngā kirimana i pā mai ki a māua, me tō māua waimarie. Nā konā aku mātua e huri mai ana ki a au, Oh, no, he son, he moni mō māua ko Pāpā, he kirimana mō māua ko Pāpā. I reira i tino kite au i taku waimarie, i au taku pakihi, i au aku mahi kirimana, Ko taku māmā me taku pāpā e tatari ana ki tō rāua penihana ia wiki. Ā, i reira i kite au i te waimarie, tō, i taku reanga, māku e kōrero. Ā, e heke nei ō māua hoa, ka nui nei nō te tini o ngā whare rīhi, he pakihi, ā, he iwi whai rawa, ā, nō reira māku e kī, ko, ko tō mātou reanga pea te reanga i, i waimarie ki ērā whiwhinga. Ā, te pakihi, te moni, aku kaihana katoa, he rōia, he kai, he kaikaute pīni, kaiwhakahaere kāmere, kaiwhakahaere kamupene, katoa katoa i, i waimarie ki ērā whiwhinga nui. He tū, he tū hinengaro hoki tēnā nē, ā, kua āhua maiangi ake te titiro ki kō atu i ngā kāpuapua engari anō te nuinga. E titiro tonu ana ki ngā matimati. Āe. I tōku rori tonu, tōku kāinga, konei tōku whare, taku aunty karangamatua, nā, kei raro i te puke tētahi whanaunga, noho ana ki tētahi whare nāna tonu i hanga, corrugated iron, horekau he mahi, ka kite mātou ia rā, ia rā, e rapu ana ia i te kai, e rapu ana, nā reira e tino mārama hoki ana, noho taimahana ngā whanaunga. Rei te mea e tawhiti ana i a, i a tātou. Tō tātou anō whanaunga e tino pērā ana me taku, e aroha ana, e aroha ana. Kore au e whakawā i te hunga e whakamahi ana i te afterpay. Mehemea he oranga kei konā, mehemea e ora ana rātou i tērā rā, e, kore au e whakawā. Te tūmanako ka kite he oranga mō ēnei raruraru, a tonu ahatia, horekau ki au kita ana e āta oranga i tēnei taima, kia hae, kia tahuna ai tēnā kāri, kia tahuna ai tēnā kāri pungarehu rawa. Hari ana ki a koe, E, e, e ngehengehe ana te poaka i te kī o te puku, engari kāore ēnā manaakitanga e tau atu ana ki runga i te nuinga. No, no. Nā, ka mutu ka taka atu ki te reanga i muri i a koe, ā, kātahi ka tino pakeke kē atu. Nō reira, me whītiki tātou, ā, muhan hoki tātou ngā raruraru e pā ana ki te ao whānui, ā, he wā rawakore e heke mai ana ki runga i a tātou ā ngā marama e tū mai nei. Ā, ka kaha atu te rawakoretanga. Nō reira, ā, ka aroha rā. Kāti e tātou mā, kua hoki anō tātou ki te kōrero tuatahi rā mō te kāri nei. Āe, ko ēnei hakariterite katoa mō te hakahaere i te whenua nei mō te rā kotahi noa iho anō. Koia tātou i kore ai e puta ki te, ki te moana. Kua rongo pea koutou i tērā kōrero mō te tangata i peke mai i te whare tīno teitei rawa atu. Peke mai ia e tena pea e 50 nga papa o te whare nei ne. Ka peke mai ia i reira e taka haere mai ana i roto i te takiwa, a, ka pahure mai ia i tera papa, ka peni ia, oh pai tonu. Ka taka tonu mai, he papa noa, ah pai tonu, pai tonu. Moe ana tātou he aha te mutunga mai. Kia ora. Kia ora. Kia ora tātou. Ka kite anō a Te Rauki. Kia ora.